Марк. 13-нче бүлек. Гайса Алла йортынан сыгып барганда шәкертләренең береһе уга: «Остаз, кара әле, нинди таштар, нинди күркәм биналар!» дип эндәште. Бына был мөхәббәт биналарҙы күрәһеңме? Дине Гайса. Улар барыһы ла ҡыйраласаҡ. Бында таш өҫтөндә таш ҡалмаясаҡ. Ул Алла йорты ҡаршыһындағы Зәйтүн тауында ултырған саҡта Петр, Якуб, Яхья, Андрей уның менән айырым гына ҡалғас: «Һөйлә әле беҙгә, әйткәндәрең ҡасан булыр? Уларҙың тиҙҙән ғәмәлгә ашасаған ниндәй билдәләр күрһәтер?» дип һоранылар. Гайса һөйләй башланы. Һаҡ булығыҙ. Берәйһе һеҙҙе алдап ҡуймаһын. Күптәр мин булып килеп, мин ул тип әйтер һәм байтаҡ кешеләрҙе юлдан яҙҙырыр. Яҡындағы һуғыш тауыштарын һәм алыҫтағы яу хәбәрҙәрен ишеткәндә ҡурҡмағыҙ. Шулай булырға тейеш. Ләкин был әле ахыры түгел. Халыҡ халыҡҡа һәм батшалыҡ батшалыҡҡа ҡаршы күтәрелер. Урыны менән ер тетрәп торор. Аслыҡ та булыр. Былар тулғаҡ тотоу ғазаптарының башланыуы ғына. Һеҙ иһә һаҡ булығыҙ. Һеҙҙе хөкөмгә тапшырырҙар һәм ғибәҙәтханаларҙа туҡмарҙар. Шаһитлыҡ ҡылыу өсөн минең арҡала һеҙҙе идарасылар, батшалар алдына баҫтырырҙар. Әммә уға тиклем бөтә халыҡтарға һөйөнөслө хәбәр еткерелергә тейеш. Һеҙҙе хөкөмгә алып барғанда иһә, нимә һөйләргә тип алдан борсолмағыҙ. Шул мәлдә телегеҙгә ни бирелһә, шуны һөйләгеҙ. Сөнки һеҙ түгел, һеҙҙең урынға изге рух һөйләр. Туған туғанын, ата балаһын үлемгә тапшырыр. Балалар ата-әсәләренә ҡаршы сығып уларға үлем килтерер. Минең арҡала бөтәһе лә һеҙҙе күрә алмаҫ. Ләкин аҙаҡҡа тиклем сыҙаған кеше ҡотолор. Ә инде һеҙ ташландыҡ хәлдә ҡалдырыусы сирҡаныс нәмәнең тейеш булмаған урында тороуын үҙегеҙ күргәс, был һүҙҙәрҙе уҡыған кеше аңлаһын. Йәһүҙиәлә булғандар тауҙарға ҡасһын. Өй ҡыйығында булған кеше ниҙер алырға тип аҫҡа төшөп, ваҡытын әрәм итмәһен. Баҫыуҙағы кеше лә өҫ кейемен алырға тип өйөнә ҡайтмаһын. Ул көндәрҙә йөклө булған йәки бала имеҙгән ҡатындар ҡайғы күрер. Былар ҡыш мәленә тап килмәһен ине тип доға ҡылығыҙ. Сөнки ул көндәрҙә Алла донъяны яратҡандан алып бөгөнгө көнгә тиклем булмаған һәм бер ҡасанда булмаясаҡ ҙур афәт килер. Әгәр ҙә Раббы ул көндәрҙе ҡыҫҡартмаһа, һис кем иҫән ҡала алмаҫ ине. Ләкин Раббы үҙе һайлап алғандар хаҡына ул көндәрҙе ҡыҫҡартты. Әгәр һеҙгә шул ваҡытта кемдер: «Ҡара, Мәсих бында», йәки «Ул ана унда» тиһә, ышанмағыҙ. Сөнки ялған мәсихтәр һәм ялған пәйғәмбәрҙәр баш ҡалҡытыр. Улар, әгәр булдыра алһалар, һайлап алынғандарҙы юлдан яҙҙырыу өсөн төрлө хикмәттәр һәм мөғжизәләр күрһәтер. Шуға күрә һаҡ булығыҙ. Барыһын да мин һеҙгә алдан әйттем. Ләкин ул көндәрҙә, афәттән һуң, ҡояш ҡарайыр, ай нурын сәсмәҫ, күктән йондоҙҙар ҡойолор һәм күк көстәре тетрәр. Шул мәлдә Әҙәм улының болоттарҙа бөйөк ҡөҙрәт һәм балҡыш менән килгәнен күрерҙәр. Шул ваҡыт ул фәрештәләрҙе ебәреп, ерҙең дүрт тарафынан, ер ситенән алып күк ситенә тиклем, үҙе һайлағандарҙы йыйыр. Инжир ағасынан ғибрәт алығыҙ. Уның ботаҡтары бөрөләнеп, япраҡ ярған саҡта, һеҙ йәйҙең яҡын икәнлеген беләһегеҙ. Шуның һымаҡ, ошоларҙың ғәмәлгә ашыуын күргәндә, Әҙәм улының яҡын, ишек төбөндә генә булыуын белерһегеҙ. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Быларҙың барыһы ла ғәмәлгә ашҡанға тиклем, был быуын алмашынып өлгөрмәйәсәк. Күк менән ер юҡҡа сығыр, әммә минең һүҙҙәрем юҡҡа сыҡмаясаҡ. Ул көндөң һәм ул сәғәттең ҡасан килерен бер кем белмәй. Күктәге фәрештәләр ҙә, атаның улы ла. Был хаҡта бары тик ата ғына белә. Һаҡ булығыҙ, уяу булығыҙ. Һеҙ бит ул ваҡыттың ҡасан етәсәген белмәйһегеҙ. Был сәфәргә сыҡҡан кешегә оҡшаш. Ул үҙ өйөн хеҙмәтселәренә ҡалдырып, уларҙың һәр ҡайһыһына тәғәйен эш ҡушып, ҡапҡа һаҡсыһына уяу торорға бойора. Һеҙ ҙә уяу булығыҙ. Өй хужаһының ҡасан ҡайтырын белмәйһегеҙ бит. Кис менәнме, төн уртаһындамы,
Тәүге әтәс ҡысҡырғандамы, йәиһә иртәнсәкме? Көтмәгәндә ҡайтып инеп, үҙегеҙҙе йоҡлап ятҡан килеш күреп ҡалмаһын. Һеҙгә әйткәндәремде бөтәһенә лә әйтәм. Уяу булығыҙ.